Morena ke modisa wa me. Ha nkitla ke tlhoka sepe o mphudisa mo mafulong a matalana. O nkgogela mo metsing a tapoloso. O lapolosa moya wa me. O ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina la gagwe. Le fa ke tsamaya mo mogorogorong wa moriti wa leso, ha nkitla ke boifa bosula bope, gonne o na le nna. Tsamaya gago le seikokotlelo sa gago di a nkgomotsa. O baakanya bojelo fa pele ga baba ba me. Go lebagana le baba ba me, o ntlotsa tlhogo ka lookwane, senwelo sa me se a penologa. Ruri molemo le boitshwarelo di tla ntshala morago ka malatsi a botshelo jotlhe jwa me. Ke tla nna mo ntlong ya Morena go ya ka bosakhutleng. Modimo se ke lentswe la gago re a leboga. Le tlhogonolofatse Morena. Ke ema kgatlhano le mewa yotlhe e leng kgatlhano le lentswe la gago, mewa e re thibeletsang ka lentswe le Modimo wa ka. Ke ema kgatlhano le yone ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Amen. Mo lentsweng la Modimo ha re bala Psalm 23, re utlwa lentswe la Modimo le re kgothatsa gore Davida ha kwala a re Morena ke modisa wa me. Lentswe la Modimo le re ruta sentle gore o ske wa boifa. Modimo ke ene modisa a le mongwe, ebile Modimo ke ene a re tlhokometseng. Ke rata temana e fo tlase ha re bala sentle mo lentsweng la Modimo e reng mo temaneng ya bone e re, le fa ke tsamaya mo mogorogorong wa moriti wa leso, ha nkitla ke boifa bosula bope, gonne o na le nna. Tsamaya gago le seikokotlelo sa gago di a nkgomotsa. Bana ba Modimo, ke nako ya mogorogoro, ke nako ya gore dilo di emisitswe. Davida ha rapela a re, le ha nako e tshwana le ye, ha nkitla ke boifa sepe, gonne o na le nna. Utlwa lentswe la Modimo la re, le ha ke tsamaya mo mogorogorong wa moriti wa leso, ha nkitla ke boifa sepe. A re tseye this time ya COVID-19, mo e leng gore batho re tsamaya mo nakong ya mogorogoro wa moriti, mo e leng gore ha o itse, wa itse re ribametswe ke leru la mofuta o. Davida a re ha nkitla ke boifa sepe, gonne o na le nna. Ka mantswe a mangwe se se raya gore Modimo o teng mo gare ga dilo tsotlhe. Modimo ha o kitla o re tlogela mo nakong e tshwanang le. Utlwa lentswe la Modimo ha le bua a re go nne tsamaya gago le seikokotlelo sa gago di a nkgomotsa. Davida ha kwala a re his rod comforts me. A re itshwareleng ka Modimo o tlo re gomotsa ka nako e ya botlhoko. A re ke tla nna mo ntlong ya Morena go ya ka bosakhutleng. A re ske ra khutla go rapela, a re dule mo mangweleng ka dinako tsotlhe, re bitse Modimo, gobane le ha re ka tsamaya mo mogorogorong wa moriti wa leso, Modimo ntsana le rona, Modimo a re thusang. Ke mo lentswe la Modimo gompieno di re gomotsang. Ke a rata mo Davida ha re Morena ke modisa wa me, ha nkitla ke tlhoka sepe. Le ha go pitlagane yang, a gone re Modimo a ka re tlogela a re leseletsa go ntse ya ka go ntse yana. O re fodisa mo mafulong a matalana, ko re Modimo re fetisa mo bontleng le mo go siameng teng le ha go na le pitlagano. O lebagana sejelo sa me, go lebagana le baba ba me, mabao mogolo Satane wa tlisa dilo tse di tlhokefetsang batho. Modimo o tla lebagantsa your success le sefatlhago sa gago ha kitla ba go ama. Hallelujah, hallelujah. Mo bofelong lentswe la Modimo la re ruta a re Davida a re ke tla nna mo ntlong ya Morena go ya ka bosakhutleng. Wa bona mo ke rata go gatella gore ke se sengwe sa statement se motho a tshwanetseng go ithuta gore le ha Modimo a go tlhokometse, ebile le ha o bona ekare you are so free, gobane o dutse mo go leng go ntle Modimo o dule mo Modimong, o ska ba suta mo Modimong. Nna mo ntlong ya Morena go ya ka bosakhutleng, go nna mo ntlong ya Morena ngwana Modimo. So many instances tse re ka di dirang, o dula o rapela, o dula o gopotse Modimo, ha o kgeloge, o dula o itshwareletse ka Modimo. In times like this, re tshwanetse go nna mo ntlong ya Morena, re tshwanetse go dula re rapela ka metlha yotlhe.
a re tlhokomele gore re a dula mo mangweleng, re a dula mo thapelong, a re suti re tlhoka mohau wa modimo le ha re tsamaya mo nakong tsa dipitlagano. Bana ba modimo a re ska dula ka matswalo. Wa bona lentswe la modimo a le re, the devil is here to kill, to steal and to destroy. O tlisa tshabo mo maphelong a rona, o tlisa polao mo maphelong a rona, o tlisa go utswa lethabo mo maphelong a rona. A re ske ra boifa. Psalms 23 ya re, le ha ke tsamaya mo go sa tsamaegeng teng, mo go boifisang teng, a nkitla ke boifa sepe, gonne o na le rona. We have God in this time. A re ske ra boifa, a re ske ra tshoga, a re dule mo modimong. A ile gore wena o santse no le kgakala le modimo, e ke nako ya gore ke a tla modimo, ke tla ka ditshila, ke tla ke silafetse modimo, nkamogele ke rata go nna ngwana. We need to make our things right with God. Re tle ko modimong, re tsholetse matsogo a rona, re ipobole, re ikatumetse mo modimo, re re Morena Jesu re a dumela gore o re swetse mo sefapanong, re tlhatswe maleo a rona, moa o boitshepo o tlo re etse dibupiwa tse dišwa ka Jesu Kriste Morena wa rona. Re tshwanetse go amogela Morena Jesu yalo ka mopholosi wa rona. That's why a ke bua ke re, you must accept Jesus as your personal savior. Modimo wa bua re ke beile leso le bophelo, tlhopha bophelo, choose Jesus ke bophelo. Re tshwanetse bana ba modimo a re tleng ko moreneng, a re itshwarelle ka modimo wa rona, ke modimo a sa pallweng ke sepe ka metlha yotlhe. Modimo a tlhogonolofatse, modimo a re abele kagiso, modimo a re neye matla a go tiiseletsa, modimo a re tshware, a re tlatse ka tumelo, re nne mo ntlong ya gagwe ka metlha ka Jesu Kriste Morena wa rona. Amen. A re tswale ka thapelo. Modimo re lebogela tsotlhe, re lebogela tirelo modimo ye tswale rona, Morena o ye le rona ko magaeng, re sireletse modimo, a pesetsa bana ba gago botlhe ka madi a botlhokwa a Jesu Kriste wa Nazareta. Morena re go tshepile ka dinako tsotlhe ka Jesu Kriste Morena wa rona, re ala le madi a botlhokwa a Jesu di tseleng tse re yang go di tsamaya modimo. Hayo modimo a tshwanang le wena, re ya go leboga, re ya go obamela. In the name of Jesus Christ of Nazareth we pray. Amen.